Bore da bawb. Felly, y sesiwn nesaf yn ein cyfres ni ar Cymraeg Uwch Gyfrannol, da ni'n mynd i fod yn edrych ar y ddrama Siwan gan Saunders Lewis, a da ni'n mynd i ganolbwyntio yn benodol ar Pwysigrwydd Act 3. Felly, pan da ni yn meddwl am y ddrama, pan da ni'n ystyried y ddrama yn ei chyfanrwydd, mae hi yn ddrama tair act yn dydi. Iawn, a mae pob un digwyddiad yn yr act gyntaf yn plethu mewn i beth sy'n digwydd yn yr ail a'r drydydd act. Wel heddiw, da ni'n mynd i ganolbwyntio yn benodol ar act 3. Pethau i'w cofio, neu pethau sydd yn digwydd yn benodol yn yr act yma, lle mae popeth yn dod at ei gilydd, mae'r cyfaddawd mawr rhwng Siwan a Llywelyn, a mae'r ddrama yn cyrraedd ei phen llanw. Mae yna sgwrs arwyddocaol iawn rhwng Alice a Llywelyn ar ddechrau yr act, lle mae Alice yn cynghori, a mae hi'n ymddwyn yn llawer iawn yn hŷn na'i hoed. Da ni'n gweld hefyd y pellter rhwng Siwan a Llywelyn drwy gydol y ddrama, a mae hyn yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt yn yr act ola, ble mae'r cyfaddawd mawr rhwng y ddau ohonyn nhw yn digwydd. Heddiw hefyd, da ni yn mynd i ganolbwyntio rhywfaint ar araith fawr Llywelyn, felly falle y bydd eich athro chi yn cyfeirio ati hi fel araith fawr neu fel cyffes cariad. A da ni'n mynd i edrych benodol ar ddiweddaru yr araith honno a'i defnyddio hi yn geiriau bob dydd ni. A da ni hefyd yn mynd i edrych ar ddyfyniadau pwysig o'r act yma, sydd yn canolbwyntio bosib ar ddymuniad olaf Siwan. Ac os da chi'n cofio, mae testament hi a'i dymuniad ola hi ar ddiwedd y ddrama ydy iddi gael ei chladdu ar ei phen ei hun. Felly, dewch i ni edrych yn gyntaf ta ar araith fawr Llywelyn, sydd yn cychwyn o dudalen 80. Mae hi'n araith fawr, cymharwch chi hefyd gydag araith fer, gwilym, yn yr act gyntaf, a mae hwnna hefyd yn arwain ni yn dydi i feddwl am y gwahaniaeth rhwng serch a chariad, a be mae Llywelyn yn deimlo am Siwan, o gymharu a be mae gwilym yn deimlo amdani hi. Felly, dwi'n mynd i ddarllen yr arall eiriad yma i chi, efallai i bod ti'n dasg y byddwch chi'n gwneud yn yr ysgol, bod angen i chi ddehongli ac edrych ar yr araith, a meddwl ac trio ystyried be mae Llywelyn yn ceisio ei ddeud yn fan hyn ar ôl chwarter canrif o brodas. Ar glwyddes, doedd ein prodas ni'n ddim byd ond gwleidyddiaeth, ac roedd gwahaniaeth o 5 mlynedd ar 20 rhyngon ni o ran oed. Felly, mae'r araith yn cychwyn drwy gydnabod bod yna fwlch o chwarter canrif rhwng y ddau. Reit? Felly, yn llythrenol mae gennych chi'r agendor o ran oedran, ond yn fwy na hynny, mae gennych chi'r bwlch enfawr yma sydd rhwngthyn nhw yn drosiadol hefyd. Tydyn nhw ddim yn nabod ei gilydd. Tydyn nhw chwaith ddim wedi bod yn onest efo'i gilydd ers dros 5 mlynedd ar 20. Wel, mae hynny'n digwydd yn aml i bobl fel ni. Felly mae'n sôn am pobl fel ni, pobl sydd wedi ymroi i brodas wleidyddol. Pobl sydd o deulu brenhinol. Dioddef ac adeiladu gyda'n gilydd wrth i ni greu cytundeb rhwng gwledydd. Felly ar ddechrau'r araith, mae Llywelyn yn cydnabod mewn gwirionedd mae prodas wleidyddol oedd hon, a doedd o ddim am awgrymu'n wahanol, a bod o'n sylweddoli bod dod ar ddau ohonyn nhw at ei gilydd yn creu undod rhwng y gwledydd. Creu undod rhwng Cymru a Lloegr, creu undod pellach rhwng Cymru a Ffrainc. A mae'n mynd ymlaen wedyn i ddeud, ond pan ddes di yma i Eryri yn wyryf ifanc hardd, roeddwn ni wedi fy syfrdanu. Felly mae o'n cydnabod yn dydi, cafodd hi'r rhoi i'w wraig iddo fo yn 40, felly, dychmod, oedd yr addewid o'r brodas wedi cychwyn cyn hynny. Mae o'n sylweddoli yn dydi bod hi'n ifanc iawn iawn,
gwrif, virgin yn Saesneg ynde, felly mae'n sylweddoli hynny, a mae'n sylweddoli hefyd be fysa i chanfyddiad hi ohono fo, fel rhywun oedd gymaint o hynny yn hun. Felly, os gofiwch chi ar ddechrau'r ddrama, mae Siwan yn 35, Gwilym yn 25, a mae gennych chi Llywelyn sydd bron yn gwthio'r 60. Trigain na mynd 2. Felly, mae o bron iawn yn 60 yn dydy, yn 58. Ond ddywedes i ddim byd am fy nheimladau, doeddwn i ddim eisiau rhoi braw i ti, gyda chysanau trwstgwl a chofleidiau chwslyd. Mae o'n dweud oedd o ddim eisiau codi ofn arni hi o ran yr elfen gorfforol, ond hefyd o sut oedd Siwan yn teimlo ar y pwynt yma wedi cael ei rhoi ymwraig iddo fo. Rheolais fy emosiynau a roeddwn i'n araf, yn gwrtais ac yn ffurfiol gyda ti. Doeddwn nhw ddim eisiau ti fy ngweld i'n ffiaidd. Mae hwnna'n bwysig iawn, lle mae o'n cydnabod sut bydda Siwan yn ei weld o. Wedyn mae'n mynd ymlaen yn dydy, yn geiriau ni bob dydd rwan, felly nid hon ydy'r araith fel mae hi'n ymddangos na ci yn y ddrama, ond arall eiriad efallai sy'n gallu helpu chi wrth baratoi at yr arholiad. Stopiodd dy nerfusrwydd a thyfodd dy hyder, ac roeddwn i'n teimlo fel petai ti'n gallu fy nioddau i o gwmpas y lle yn y cefndir. Mae'n dweud yn dydy, daeth yr ystafell hon i ti'n gartre a minnau'n rhan nid rhy anghynnes o'r dodrefn. Felly mae o yn cael ei blesio, mae o'n fodlon bod Siwan ddim yn teimlo wedi ffeiddio ganddo fo. Mae o'n teimlo'n fodlon bod hi'n ei dderbyn o, a bod nhw wedi dod i ryw fath o ddeall ei gilydd o safbwynt gwleidyddol. A wedyn yn y ddrama mae'n dweud, felly raddolais i ti fy fflam o bell ac yn fyd, a ddolais i ti heb ddeud bron dim. Felly mae o yn ei hedmygu hi, ei hafolu hi, ei charu hi o bell ac yn dawel. Stopiais fy hun rhag dweud geiriau cariadus, a ffynais di mewn i fy mywyd drwy ddilyn dy gyngor, wrth drefnu fy nheulu a'r deyrnas. Roeddais bob cyfle i ti ddefnyddio dy ymenydd gwych. Felly, rhoddais i ymenydd ysblenydd ehangder swydd. Be mae o'n ddeud ydy, mae o'n sylweddoli fod Siwan yn ddeallus, yn graff, yn wleidydd da, ac felly be nath o wedyn oedd rhoi swydd ysgrifiad eitha eang iddi hi. Peidio i thrin hi fel rhywun o ddim yn gallu ymdopi efo'r math yna o waith. Felly, gafodd hi lawer ar ei fflat, llawer i'w wneud. Dwi'n cofio pan ddes di adre ar ôl i ti beswadio dy dad i dynnu nôl rhag ymosod ymhellach arnom. Roeddet ti'n 15 oed a newydd gael Dafydd ddeufis ynghynt. Des di adre wedi achub y mywyd a sicrhau llwyddiant tywysogaeth Dafydd. A ydych chi'n cofio yn act 1, da ni'n sylweddoli yn dydan, mae uchelgais fawr Siwan ydy sicrhau'r olyniaeth i Dafydd. Dafydd rhoes fy mywyd i eiro i deyrnas. Felly, mae'r ddau ohonyn nhw yn rhannu'r weledigaeth yna, yn rhannu'r dyhead yna i fod isio y goron i Dafydd. Y noson honno, ti wnaeth yng nghyfleidio i, a doeddwn i ddim yn gallu siarad oherwydd mod i mor hapus. Dim iaith i ddweud fy llesmair. Wedyn oedd wedi rheoli hyn, oedd wedi gwirioni gymaint bod Siwan wedi dangos rhywfaint o gariad a rhywfaint o garedigrwydd tuag ato fo. Ar ôl y noson honno, roeddwn i'n llwyddiannus yn erbyn fy ngelynion, meddiannais diroedd Ceredigion, Powys a'r Deheubarth yn rhan o'm nheyrnas i, a hynny i gyd i Dafydd yn unig. Roedd hyn yn erbyn ein traddodiad ni i'r Cymru, ac i mi ddigio fy nheulu, i mi bechu fy nheulu, achos cofiwch Cymro di Llywelyn ynde, a mae popeth mae o'n sefyll amdano fo yn Gymraeg ac yn Gymreig. Mynais fod Dafydd a'i ach yn cael ei gydnabod gan frenin Lloegr a'r pab, achos cofiwch merch anghyfreithlon oedd Siwan ynde, felly oedd cadw'r llinach yna o'r olyniaeth yn bwysig a cael eich cydnabod yn swyddogol gan y pab bod chi'n gyfreithlon.
Gwnes hyn i gyd mwyn dangos cymaint oeddwn ni yn dy garu di. Ia? Hyn oll a bensaerniaeth fy nhemlydoedd i ti, fy addoliad i ti. Felly dyna lle mae'r araith, y cyrffes cariad yn cyrraedd yr uchafbwynt wrth iddo fo rannu sut mae o'n teimlo. Felly, da ni wedi trafod delweddau a symboliaeth mewn sesiwn arall. Felly, allwch chi fynd yn ôl a gwirio'r sesiwn a chwilio am y symbolau yna yn yr araith, achos mae yna lwyth ohonyn nhw. Iawn? Ond gobeithio bod yr arall eiriad yma yn gallu bod yn gymorth i chi yn nes at yr arholiad. Iawn, felly os fedrwch chi drio peidio edrych ar beth sy'n mewn melyn yn fanna, bod o yn sefyll allan, da ni'n mynd i edrych ar chydig bach o ddyfyniadau o'r act yn gan ystyried beth i harwyddocad nhw. Iawn, achos mae'n ddigon posib yn yr arholiad, y gall yr arholwr fod yn gofyn i chi i drafod dyfyniad arbennig. Felly gall yr arholwr daflu dyfyniad atach chi a gofyn i chi ymestyn ac i esbonio fo o ran arwyddocad. Ar ddechrau yr act, os gofiwch chi, mae yna sgwrs rhwng Llywelyn ag Alice. A mae Alice yn awgrymu yn dydi wrth Llywelyn bod Siwan wedi newid. A cofiwch, pan ydych chi'n trafod tragedi'r ddrama, pan ydych chi hefyd yn trafod y ddrama glasurol, mae'n bwysig nodi yr egwyddor mewn drama glasurol ydy bod y cymeriad yn gorfod newid. Dydy'r cymeriad ddim yn aros yr un peth. A dyna sydd gennym ni yn fan hyn. Gallwch chi ddadle bod Siwan a Llywelyn yn newid yn ystod y ddrama. Alice i ryw raddau hefyd, yn y ffordd mae hi ddedrwydd hi yn newid, yn dydi, wrth iddi fynd o herio i drafod crogi i gynghori Llywelyn. Ond yn sicr mae Llywelyn a Siwan yn newid. A mae Llywelyn yn deud wrth Alice, neilltuaeth nid carchar cafodd bopeth ond i'r hyddid. Mae o'n mynnu yn dydi bod ti wedi cael ei thrin a chwrteisi, a bod Siwan wedi cael ei nid carcharu, ond mae hi wedi cael ei neilltuo yn dydi, oddi wrth waith y llys. A mae Llywelyn yn mynnu bod ti wedi cael ei chadw i un ochr a ddim yn ymwneud ag unrhyw beth oedd yn ymwneud â'r llys, ond bod hi ddim wedi cael ei charcharu. A mae Alice a Llywelyn, fel petai nhw'n anghytuno ynglyn â hynny. Wedyn mae Alice yn deud ceremony yw byw i deulu brenhinol. Felly os ydych chi'n meddwl beth yw ystyr y gair ceremony, ymddwyn mewn ffordd arbennig, ymddwyn mewn ffordd lle mae yna reola, meddylwch chi am unrhyw fath o ceremony lle ydych chi wedi bod iddi hi, lle ydych chi'n gorfod ymddwyn neu dweud neu actio mewn rhyw ffordd arbennig. Mae Alice yn deud ceremony di byw i deulu brenhinol. Ac felly fedrwch chi feddwl am y teulu brenhinol heddiw, sut maen nhw'n gorfod ymddwyn, neu sut y dyliau nhw ymddwyn. Dyfyniad eiconig arall, os ydwch chi ar y trydydd un, dechrau nabod i gilydd mae pob gŵr a gwraig, oed bythefnos neu 20 mlynedd. Felly, ydych chi'n cofio bod Alice yn esbonio yn dydi bod ti'n colli i gŵr yn ifanc iawn, roedden ni'n dechrau nabod i'n gilydd. Bydd o farw ar faes y gad. Marw ar faes y gad. Ag be da ni'n weld hefyd yn fan hyn ydy Llywelyn yn dod yn ôl trwy ddweud dechrau nabod i gilydd mae pob gŵr a gwraig, boed bythefnos neu 20 mlynedd. O'r gorau, dechrau nabod i gilydd. Felly mae hwnna hefyd yn rhannu rhywfaint ar onestrwydd Llywelyn efo ni, bod o'n cydnabod bod o ddim yn nabod Siwan o gwbl, a bod Siwan ddim yn ei nabod o, gan nad ydy hi wedi gweld ei gariad o tuag ati hi. Mae Alice yn deud hefyd, roedd hi'n ifanc ei hysbryd cyn ei charchar. Gora, felly, crogi gwylyn brewis a'i crinodd hi yn de, ac ydych chi'n gofio crinod i gwneud rhywbeth yn sych. Felly mae yna awgrym yn fama gan Alice bod yr carchar wedi heneiddio Siwan. Mae hi yn hen iawn ers i charcharu. A mae hi wedi colli pob gobaith, a tydi hi ddim yn gweld unrhyw bwrpas mewn ailgydio mewn pethau. Mae Siwan yn dweud mae etifeddiaeth Dafydd yn y fantol,
Mae popeth maen nhw'n neud ar gyfer Dafydd. Mae rhaid iddyn nhw fynd i ryfel. Mae hynny'n anochel. A mae Siwan yn trio i Llywelyn weld be mae hi'n meddwl y dylia fo wedi gweld yn act 1, sef y syniad yma o bwyllo, o ystyried be di oblygiadau'r hyn mae o'n neud, gan ddeud bod etifeddiaeth Dafydd mewn perygl. A wedyn yr un ola fan hyn ar y sleid, mae Llywelyn yn cydnabod rhywbeth mawr yn fan hyn. Mae yna un o drigareddau, un o wirioneddau mawr o ddrama yn cael ei ddatgelu'n fama. Pe mae Llywelyn yn deud, gan wybod fod Coron Berffro a Theyrnas Gwynedd ar antur embyd y crogais i Gwilym Brewis. Felly be mae o'n neud ydy cydnabod bod o'n gwybod o be oedd o'n neud yn risg i'r goron, i Deyrnas Gwynedd, bod o'n gwybod bod holl farwniaid a'i chelwyr ac arglwyddi'r mers yn mynd i droi yn ei erbyn o, ond oedd o'n deud bod o'n benderfynol o grogi Gwilym Brewis, bod o'n yn iawn bwyll pan nath o hynny. Lle oedd pawb yn deud bod o ddim yn gwybod be oedd o'n neud a pam bod o di ymddwyn felly, ond mae o'n cydnabod bod o'n gwybod yn union be oedd o'n neud, a'r rheswm pam oherwydd geiriau Siwan. Ia, a ddo'n i at hwnna nes ymlaen. Diffyg Siwan a bod ti ddim yn fodlon gweld bod Llywelyn yn ei charu hi. Mae yna elfen o ffrau yn yr act, a be arall sy'n bwysig yn fan hyn ydy mae'r ddau'n ffrio, mae'r ddau'n trio dod i ryw fath o gyfaddad a ryw fath o gytundeb dros beth sydd wedi digwydd. A mae Siwan yn esbonio wrth Llywelyn am bod o di'n ngharu fi, am bod Gwilym wedi'n ngharu fi, rhoddais iddo farwolaeth dihiryn a lleidr Penffor. Felly dydy hi'n gallu madda y crogi. Ac eich bod hwnna'n mynd i fod yn gwestiwn o bosib y bysach chi yn gael yn eich arholiad, o bosib pam y crogi a nid y lladd, pam bod y crogi mor ofnadwy. A dyna beth i Siwan methu fadda, ydy bod o wedi sarhau a cywilyddio Gwilym yn y fath fod. A mae'r sarhad yna yn gwylltio Siwan. A felly, yn y melyn ar yr ochr, mae jyst yn dangos i chi ar y sleid pa gymeriad sy'n deud y dyfyniad wrth pa gymeriad arall. Wedyn mae Llywelyn yn deud yn yr act hefyd, drawodd ar dy feddwl di Siwan y gallai mod i'n dy garu fel Gwilym Brewis. Felly, yn fan hyn, mae yna dristwch a thrasiedi enfawr i'r geiriau yma, gan nad ydy Siwan am funud wedi ystyried y posibilrwydd bod Llywelyn yn ei charu hi. Drawodd ar dy feddwl di Siwan, a gallai mod i'n dy garu di fel Gwilym Brewis. Hawdd ydi oedd i hi weld cariad Gwilym ar ôl chwarter awr, ond sydd hi ddim wedi gallu gweld cariad Llywelyn ar ôl chwarter canrif. Felly, os ydych chi eisiau edrych ar y dyfyniadau am 2 funud, a cyfarwyddo efo yr rhai nesaf. Reit, mae Siwan yn deud wrth Llywelyn hefyd yn yr act ola, ddedid i wrtha i beth a welodd Gwilym. Yn enw 20 mlynedd o orwedd ynghyd mae hawl gen i wybod. A maen nhw'n deud y gair hawl mae nifer o weithiau yn dydy yn y rhan yma. Yn act 1, os gofiwch chi, mi oedd rhaid i Llywelyn orthymyn i gau ceg Gwilym am bod o bron a datgelu o flaen Siwan bod Llywelyn yn ei charu hi. Mae'n dweud roedd dy Wilym di yn nes ata i fe am gwelodd o fi fel person. Oedd Gwilym yn gallu gweld y cariad yma, ond oedd Siwan ddim. Felly, hyd yn oed rwan, mae wedi cymryd crogi Gwilym, blwyddyn o garchar, a rwan wynebu'r rhyfel i Llywelyn a Siwan gyrraedd y pwynt yma yn y ddrama. A mae o'n deud wrth Siwan yn dydy, dydw i ddim yn bod i ti. Iawn, dwyt ti ddim yn weld i o gwbl. A mi welodd Gwilym fi fel person. Mae hwnna'n ddyfyniad ofnadwy o bwysig.
A wedyn, yr un nesaf da ni wedi drafod o'r blaen, felly'r addolais i di fy fflam o bell ac yn fyd. Felly mae yna lawer o gyfeiriadau Cristnogol, llawer o gyfeiriadau delweddan ymwneud â gola, goleuni, gwres, gwreichion yn digwydd yn yr act ac yn digwydd yn yr araith. Felly yn fan hyn, ydych chi'n gweld berf gryno fan'na addolais i di. Mae'r addoliad yma wedi costio rhywbeth enfawr iddyn nhw, y ddau ohonyn nhw, a mae Gwilym wedi cael ei ladd, o bell ac yn fyd. Felly y ddau air yn fan'na sy'n drist ydy o bell ac yn fyd, heb fedru deud wrthi hi. Felly be nath o, fel oedden ni'n sôn yn yr araith, yn lle bod o'n gallu dweud wrthi sut oedd o'n teimlo, mi oedd o wedi ceisio dangos iddi hi. Drwy dynnu hi mewn i waith y llys ac i waith gwleidyddol y dywysogaeth. A wedyn, y dyfyniad nesaf yn bwysig, iawn i chi gofio, falle bysa'r arholwr yn gofyn i chi, bernais, da meddwl chi bod y gair bernais yn atgoffa chi falle o'r gair beirniadu. Beirniadu, judge, pan ydych chi'n gweld bai ar rywun. Bernais yn dyddirmig ohonof mae polisi pi a fe enaid. Mae Llywelyn yn dweud hyn wrth Siwan, ac yn dweud, dyna ddeitis di pan oedd ti wedi gwylltio. Mae polisi di'r unig beth sy'n bwysig i mi. Felly, be nath o oedd crogi Gwilym i ddangos i Siwan bod na bethau pwysicach iddo fo na chastell, tir, ennill rhyfel, etifeddiaeth i Dafydd. Mae'r pethau pwysig, a beth sy'n bwysicach oll iddo fo ydy hi. A dyna beth sy'n bwydo i wneud y ddrama yn ddrama fawr. A dyna ydych chi'n gweld yn fan hyn ydy'r gwirionedd mawr yna bod o o'r diwedd yn gallu deithi hi. Ac mae'n dweud bod o wedi mygu'r dehead i beidio lladd Gwilym yn y fan a'r lle, ond am bod Siwan wedi deud y frawddeg hon, bernais yn dyddirmig mae polisi bi a fe enaid, gan bod hi wedi deud hynny, oedd o isio dial, ac isio ei chosbi hi mewn ffordd am feddwl y fath beth ohono fo. Felly mae'n ar y gysyniadau eitha anodd fan hyn, ond mwy o gyfle gewch chi drafod efo'ch athro, efo'ch athrawes ac efo'ch grwpiau trafod. Mi ddaw o'n haws wedyn i chi fod yn mynegu eich syniadau. Wedyn mae yna ambell un yn fama i ni drafod hefyd cyn gorffen y sesiwn. Yn act 3 mae Siwan yn deud rhyngom yn y gwely o stof bydd drewdod halogiad dy serch. Mae'r rhan yma yn sôn am Siwan yn dychwelyd yn dydi, at Llywelyn, yn dychwelyd ato fo fel gwraig a fel gwleidydd, i'n gwely am bwrdd. Felly, mae Siwan yn deud, os ydw i'n dychwelyd, mi fydd na dal broblemau gyda ni. Bydd drewdod halogiad dy serch. Felly, mewn geiriau eraill, y ffaith na dwyt ti wedi bod yn onest efo fi am sut wyt ti'n teimlo. A mae'r bwlch yna mynd i fod rhyngon ni. A mae Llywelyn yn dod nôl drwy ddweud, wel, rhyngom yn y gwely, os ddoedi, bydd Celain yn crogi o'r ffraff. Ac wrth gwrs wedyn, trosiad am Gwilym sydd gennych chi yn fanna ynde. Bydd Celain yn crogi o'r ffraff. Rhyngom yn y gwely, bydd Celain yn crogi o'r ffraff. Felly mae'r ddau yn gorfod cymryd cyfrifoldeb am y pethau maen nhw wedi wneud falle yn anghywir yn y berthynas ac yn y brodas. A wedyn mae'r dyfyniad nesaf gan Llywelyn yn deud, fi ydy'r tân sy'n dygrino a thlaf di. Hen ŵr sy'n fwy o sefydliad nag o ddanyliaeth, y gwleidydd yn y gwely. Felly mae gennych chi ryw fath o hunan bortread yn fanna gan Llywelyn, lle mae o'n cydnabod ac yn gweld sut un ydi o, a mae o'n gwybod yn iawn sut mae Siwan yn ei weld o. Fel hen ŵr, fel rhywun sydd yn sefydliadol ac yn draddodiadol, y gwleidydd yn y gwely. Felly, gwely, falle lle ydych chi'n meddwl bod o fod yn ŵr, ond gwleidydd ydi o, a fel am ei o'n meddwl mae Siwan yn ei weld o.
Felly mae yna elfennau eitha coedlyd, eitha dychanol a tafod yn y boch hefyd yn fan hyn. Wrth i wrth i Llywelyn, gymryd gormod o'r cyfrifoldeb mwyn i'r ddau gyfaddawdu ar ddiwedd y ddrama. A cofiwch hefyd, fel oedden ni'n sôn ar ddechrau'r sesiwn, dyhead Siwan i fod eisiau cael ei chladdu ar ei phen ei hun. Ac os da chi'n cofio, mae'n plethu mewn yn dydi i'r syniad yma o gysylltu hi a Gwilym tu hwnt i'r bedd, achos mae hi isio rhoi'r tir i frodi'r llwydion i godi tir a chapel. Felly, mae o'n cysylltu nhw nôl hefo Sant Francis ag efo'r weddi pan mae hi'n gweddïo ac dau i Gwilym roi naid ar y grocbren. Felly, mae yna sawl peth yn y tair act sydd yn plethu i'w gilydd i wneud cyfanwaith. Felly, as awn ni nôl yn gyflym iawn i grynhoi, da ni wedi edrych heddiw ar sori, oedd y ddau lais yma wan. Da ni wedi edrych yn benodol yn dod ar Pwysigrwydd Act 3. Iawn, felly pan ydych chi yn edrych yn feirniadol ar Act 3 a pan ydych chi yn edrych ar adolygu, drychwch ar y sgwrs rhwng Alice a Llywelyn ar y cychwyn. Iawn, gofynnwch i chi beth yw rôl Alice, sut mae Alice wedi newid yn y ddrama, sut mae hi'n datblygu fel cymeriad. Cofiwch, ffrwyth dychymyg, Saunders Lewis ydi Alice, felly mae'r rhwydd hint ganddo fo i wneud fel mae o eisiau efo'r cymeriad. A mae hi yn ymddwyn fel rhyw gatlydd yn dydi sy'n gwneud i bethau eraill ddigwydd yn ystod y ddrama. Y pellter Siwan a Llywelyn yn cyrraedd ei chafbwynt, a dyma'r sgwrs onest gyntaf iddyn nhw gael. Mae'r diffyg cyfathrebu a'r thema honno yn amlygu hun yn amlwg iawn iawn yn fan hyn. Cyfaddawd mawr Llywelyn a Siwan, y cyfaddawd bod o a hi yn dychwelyd at ei gilydd. Mae hi'n cael ei choroni yn dydi eto ar ddiwedd y ddrama, a mae Siwan wedyn yn fodlon mynd yn ôl i'n gwely am bwrdd i gynghori ac i fod yn wraig iddo fo. Wedyn, da ni wedi sôn am araith Llywelyn ac am ei gyffes o gariad o tuag at ei wraig, a wnaethon ni sôn yn fanna am ei dymuniad ola hi. Iawn, felly cofiwch y peth gorau chi wneud rwan, y cam nesa, ewch drwy'r araith eto fel y gyma hi yn y llyfr, yn y ddrama, a falle fedrwch chi gael copi o'r ddwy ar yr un pryd. Felly mae gennych chi arall eiriad yn fan hyn, a wedyn mae gennych chi'r copi gwreiddiol. A bydd yna gyfle i chi wedyn fod yn gallu ysgrifennu ar y copi os ydy hynny yn haws. Felly pethau pwysig yn fan hyn, prodas yn gwleidyddol, agendor o chwarter canrif, dyna oedd yr arferiad, prodas gwleidyddol, dioddau cyd adeiladu, creu cytgord gwleidyddol. Ond Llywelyn yn ymwybodol o nerfusrwydd Siwan pan oedd hi yna yn wyryf ifanc ac oedd wedi trio rheoli wedyn ei deimladau rhag ei dychryn hi. Wedyn pethau pwysig yn fan hyn, hyder Siwan yn tyfu, mae hi'n dod i ddeall Llywelyn, mae'n dod i'w dderbyn o, a mae'r ddau'n dod i ryw fath o ddeall ei gilydd. A be mae o'n wneud wedyn i ddangos i pa mor ddiolchgar ydi o, mae o'n rhoi mwy o waith iddi hi, gwaith mae hi'n fwynhau, rhoi digon iddi hi gnoi cil drosto fo gan bod hi'n wleidydd craff. Mae o'n cyfeirio at yr adeg pen oedd hi wedi cofleidio ynddo fo am y tro cyntaf, Dafydd mon newydd gael ei eni, a bod wedi gorfod rheoli llesmair a cryndod i gorff, rhag ddangos iddi hi sut bod o'n teimlo, i sut oedd o'n teimlo. Ac ar ôl y noson honno, bym yn llwyddiannus yn erbyn fy ngelynion ac oedd o eisiau dangos iddi hi cymaint oedd hi'n golygu iddo fo, a dyna pam mi ath o ati i sicrhau bod Dafydd yn cael ei gydnabod yn gyfreithlon. Iawn, felly dyfyniadau, os ydych chi eisiau cymryd munud neu ddau i edrych ar yr rheina, jyst i gyfarwyddo fy nhw cyn bod ni'n gorffen.
ceisiwch chi feddwl beth sy'ch chi'n ddeud os ydych chi'n gorfod trafod y dyfyniadau yna. Iawn, felly neilltuaeth nid carchar, medda Llywelyn wrth Alice. Seremoni byw deulu brenhinol, Alice yn deud hynna wrth Llywelyn. Dechrau nabod ei gilydd mae pob gwrag gwraig boed pythefnos neu 20 mlynedd, Llywelyn wrth Alice. Roedd hi'n ifanc i ysbryd cyn y carchar, Alice wrth Llywelyn. Etifeddiaeth Dafydd yn y fantol, Siwan wrth Llywelyn. Ac yn wybod fod coron berffro a theyrnas Gwynedd ar antirembyd y crogais i Gwilym Brewis, Llywelyn wrth Siwan. Oddais iddo farwolaeth dihiryn a lleidir penffor, Siwan yn deud wrth Llywelyn. Drawodd ar dy feddwl di Siwan a gallai mod i'n digaru fel Gwilym Brewis, Llywelyn wrth Siwan. Wedi di wrthau beth o welodd Gwilym, yn enw 20 mlynedd orwedd ynghyd, mae gen i hawl i wybod, Siwan wrth Llywelyn. Roedd y Wilym yn nes ata i fem gwelodd o fi fel person, Llywelyn wrth Siwan. Felly reddolais i di fy fflam o bell ac yn fyd, Llywelyn wrth Siwan. A bernais yn dyddirmig ohonof mae polisi piau fy enaid, Llywelyn wrth Siwan. A wedyn yr i ola i yn y fan hyn, rhyngom yn y gwely o stof bydd drewdod halogiad dy serch, rhyngom yn y gwely o stoi bydd Celain yn croci wrth raff. Fi yw'r tân sy'n dygrino at ladd di, hen ŵr sy'n fwy o sefydliad nac o ddynoliaeth, y gwleidydd yn y gwely. Felly, jyst yn fan ta, o ran pwysigrwydd ac 3, mae hwnna'n rhyw fath o flas i chi. Mae yna ddyfyniadau eraill yn amlwg sydd yn bwysig, ond eich bod o'n ffordd i chi i dorri ac i ganolbwyntio'n benodol ar y pethau yna wrth i chi baratoi. Diolch am eich amser, pob hwyl.